Ухтаса Яригӧн казьтыштісны Коми Республикаса медводдза юралысь Юрий Спиридоновӧс. Посёлок лыддьӧ сійӧс ас мортӧн. 1964-ӧд воын Юрий Алексеевич воис сэтчӧ аслас гӧтырыскӧд. И 11 во уджаліс участокса мастерсянь шахтаӧн веськӧдлысьӧдз. Зіль морт йылысь Татьяна Супряткина. Юрий Спиридоновӧс Яригаын ставныс тӧдӧны. 11 во тані уджаліс шахтаын. Заводитліс участокын мастерсянь, воӧдчис шахтаын веськӧдлысьӧдз. Уджъёртъяс ӧнӧдз казьтылӧны, кутшӧм кывкутана мортӧн вӧлі Спиридонов. Вот он, допустим, рабочих. Сійӧ сэтшӧма радейтіс ассьыс удж, ставнысӧ пыдди пуктіс, кодкӧд уджаліс. Ставныскӧд ёртъяскӧд моз сёрнитліс. Некор асьсӧ вылӧ эз кыпӧд. Пыр вӧлі нюмъялӧ, весиг кор вӧлі кодӧскӧ пинялӧ, пыр вӧлі бурӧн сёрнитӧ, оз скӧрысь. Весиг некод оз вӧлі скӧрав таысь. Юрий Спиридонов некор эз вунӧдлы посёлок йылысь. Весиг кор веськӧдліс нин республикаын, пыр отсасис став мытшӧд венӧмын. И мукӧдӧс ышӧдіс бурӧ, мый некор оз позь сетчыны, а пыр колӧ мунны водзӧ. Юрий Алексеевич, под его руководством, он всегда ставил цель. Юрий Алексеевичлӧн веськӧдлӧм улын ми пыр вӧлі сувтӧдам ас водзын мог и восьлалам тайӧ туйвизьын. Посёлок миян сӧмын вӧлі паськалӧ, бурмӧ, сӧвмӧ, мичаммӧ, ас бӧрсяыс вӧлі нуӧдӧ миянӧс. Республика тшупӧдын Спиридонов вӧчис вывті уна тор. Кардиоцентр, Вежа Стефан собор, искусствояс гимназия. Тайӧ ставыс и ӧні бура уджалӧ да нимӧдӧ республикаӧс. Приходил на наши уроки, какое-то счастье было. Мы когда приезжали домой. Юрий Спиридонов вӧлі волӧ миян урокъяс вылӧ. Миян сэтшӧм нимкодь таысь вӧліс. Сэтшӧма пыр гӧрдитчим и быд пӧрйӧ радлім, кор кывсьыліс сылӧн воӧм йылысь. Сійӧ миянлы кыдз матысса морт вӧліс. Жанна Пынтя восьтіс Ухтаын йӧктан театр. Гимназия помалысь ӧні ачыс быдтӧ козьувъясӧс. Найӧ и паныдалісны гӧсьтъясӧс казьтылан рытӧ. Зэв водзмӧстчысь, кывкутысь, но бур да шань. Татшӧмӧн колис Юрий Спиридонов уналӧн паметьын. Ӧнӧдз сійӧ лоӧ примерӧн, кыдзи колӧ пыдди пуктыны чужан му да уджавны сійӧс нимӧдӧм-сӧвмӧдӧм могысь. Татьяна Супряткина, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ярига.